Ma hea meel on ka sellel aastal 2014 esitleda Eesti noori klassikatähti. Seekordne Tallinn Music Weeki raames klassika showcase, klassika esitlus toimub siis Nokia kontserdimajas ja toimub ta 27. märtsil kell 18. Ütleks nii palju, et jah, ma arvan, et me peame kasutama kõiki võimalusi, et esitada meie noori, et esitada meie muusikuid ja et tõesti pakkuda neile ka niisugust keskkonda võimalust olla ka rahvusvahelises konkurentsis ja esitleda ka rahvusvahelistele agentuuride, välisagentuuridele, samuti kontsertikorraldajatele, samuti ka väga erinevatele inimestele, kes on huvitatud Eesti muusikast. Nii et sel aastal on meil 15 artisti, 15 noort muusikut. Eelmisel aastal me korraldasime ka Eesti noorte platvormi ja tõime just kokku neid noori, kes õpivad välismaal. Nii et ka sel aastal me jätkame selle traditsiooniga juba, nii et me oleme toonud päris arvukalt siia noori, kes õpivad Londonis, kes õpivad Madridis, kes õpivad Soomes. Nii et see on väga hea meel, nad siia kokku tulla, me näitame nende suhtes oma huvi üles ja samuti neil on endal ka kindlasti huvitav näidata oma oskusi, mis nad on vahepeal õppinud ja tegelikult nad on ju kõik väga hästi läbi löönud, kui mõelda, kui palju meie noori õpib praegu Londonis, maailma muusika metropolis ja kui edukad nad seal on, siis võib öelda, et jah, nad vääriksid ka kodupubliku toetust. Nüüd teine moment, kui rääkida niisuguses esitlusest, on alati see, et kellele me neid siis esitleme. See on rahvusvaheline kontekst, kus toimub neid eelkõige, ma siis nimetaksin neid agentuure, neid muusikatööstuse esindajad, kes tulevad siia. Kuidas me oleme neid kutsunud? Nad on sellised päris huvitava printsiibi järgi formuleeritud. Siin on olemas nii meie naabrid, nii meie juba vanad tuttavad, kes ikkagi näitavad huvi tulla veel ja veel sellisele üritusele. Aga seal hulgas on ka täiesti uusi. Ja ma võib-olla pööraksin tähelepanu natuke nendele uutele, sellepärast, et mitmel pool on need olnud ka need kontaktid, mida Eesti Muusika Arenduskeskus on saavutanud oma muusika ekspordiüritustega, kontaktüritustega ja nii Berliinis ja nii ka viimati Londonis. Nii et ütleks nii palju, et Berliini kontaktidest meile tuleb siia praegu Kölnist üks daam, kes on sellise väga huvitava kontsertagentuuri, nimetatakse seda isegi Academy of the Arts, mis täidab nagu eelkõige interdisciplinaarset funktsiooni. Ta on loodud Saksamaal alles aastal 2012 ja ta eelkõige on fokusseeritud just nii selliste uute interdisciplinaarsete kontsertetendusprojektidele. Nii et siin on ikkagi väga huvitav, samaaegselt pole välistatud ka ainult muusikaprojektid, nii et siin on väga selline nagu natuke teistmoodi lähenemine kogu sellele kontekstile. Ja samaaegselt on mul ka väga hea meel, et äsja toimunud, jaanuaris toimunud Londoni esitluskontsertist tuleb meile praegu juba siia Carol Mann, kes on siis Live Music Now kontsertorganisatsiooni juht. See kontsertorganisatsioon on asutatud juba aastal 1977 ja asutatud on ta Yehudi Menuhini poolt. Ja see baseerub eelkõige just sellisele põhimõttele, et ta on avatud kõikidele ja ta on tõesti nagu ongi muusika põhi ideed, muusika on kätte saada, peaks olema kätte saada kõikidele ühiskonnagruppidele. Ja ütleks niimoodi, et see praegune Live Music Now just seda aspekti järgib väga teravalt. Nad korraldavad kontserte väga erinevates kohtades, nad tegelevad väga erineva publiku sihtrühmaga ja nad selle tõttu on teinud seda väga põhjalikult. Nii et mul on hea meel, et Carol Mann on ka osaleb paneelis, kus ta siis saab oma kogemusi just selles valdkonnas jagada, mis tähendab siis uue publiku juurde toomine. Neil on väga suur kogemus sellest ja see kogemus baseerub juba aastast 1977. Siis uutest tulijatest on veel meil Music Norway. Tuleb sealt kommunikatsiooni ala spetsialist, kes just eelkõige siis puudutab niisugust rahvusvahelist kommunikatsiooni ja samuti ka kommunikatsiooni Balti riikide ja Põhjamaade vahel. Nii et see on niisugune ekspordi ala, see on võib-olla natukene üldisema suunitlusega kontakt meil. Siis, mis on väga hea kontakt, on Tivoli kontsertagentuur Crescendi Taanist. See on väga mainekas, väga kuulus agentuur, nii et see on siiski väga hea, et ta meile tuleb. Stuttgarti kammerorkester,
siis Riga Sümfoonika, Läti Filharmoonia, Leedu Filharmoonia. Need on meie juba vanad tuttavad ja see koostöö on meil väga tihe ja ma arvan, et meie noortele on igal juhul see väga huvitav ja väga ka vastutusrikas esineda sellisele publikule. Aga see pole kõik. Tähendab, me tahame väga, et ka kogu Eesti üldsus, muusika armastajad saaksid osa sellest noorte kontsertist. See kontsert on neil väga raske kontsert, kuna igaüks saab mängida ainult 15 minutit ja see kontsert kindlasti ei kanna niisugust tavalise kontserti suunitlust ja arusaamist. Kui interpreet paneb kontserti kava kokku, siis ta kindlasti mõtleb, millega ma alustan, millega ma lõpetan, kus on kontsertil kulminatsioon. Aga sellisel esitlusel, nagu on 15 minutit, sa pead olema kohe valmis. Sa pead kohe tulema välja oma parimate, küll sul on õige repertuaari valik, nii et selles sõttes ta nõuab sellist hästi head valmisolekut ja hästi selgelt nagu oma eripära ja oma oskuste fokusseerimist lühikese aja jooksul. Ja muidugi pärast me pakume ka võimalust suhelda meie külalistega ja ka noored muusikud, siis nad saavad seda tagas sidet, mis on nüüd, mida arvatakse neist ja kuidas, mis moodi nad võiksid areneda. Võibolla keegi on ka nendest huvitatud ja et kuidas siis võiks see edasine karjäär nagu tulla ja olla rahvusvahelisel tasemel just. Ja samuti on mul rõõm ka öelda, et kõik meie Eesti kultuuri esindajad ja välismaal on osalevad ka Tallinn Music Weekil ja nad on ka väga kutsutud osalema ka klassikapäeval. Sellepärast, et nemad töötavad välismaal ja tihti peale see info ei ole ka nii selge, et jah, kui palju Eesti noori näiteks õpib Londonis ja kui head nad on tegelikult. Nii et ma arvan, et see on ka üks selline kanal, mis on väga oluline meie kultuuriesindajatele, et nad saaksid ka meie noori kasutada, et nad oleks neil silmapiiril ja tõesti kui vajadus, siis leiaks ka nendele mingid esinemisvõimalusi, sest nad on ju käe ulatuses seal täiesti. Nii et see on siis tänavu aastane Tallinn Music Weeki klassikapäev. Sellele lisanduvad ka heliloojate kaks showcase'i, kaks esitluskontserti veel. Nii et minu meelest on klassika siin esindatud ja hea meel on pakkuda tõesti meie noortele, meie noortele interpreetidele, samuti ka heliloojatele võimalust osaleda rahvusvahelises keskkonnas ja kindlasti siit tuleb ka päris häid pakkumisi neile või vähemalt saab oma kontakti edasi arendada ja kõiki neid võrgustike tekitada ja laiendada.